Helo, a chroeso i'n cyflwyniad diwrnod agored ar gyfer y cwrs Dylunio Cynnyrch ym Mhrifysgol Bangor. Peredur Williams ydw i, ac rwyf yn un o'r darlithwyr sydd ar y cwrs. Bydd y cyflwyniad hwn yn rhoi trosolwg cryno i chi o'n cwrs yma Bangor, ac yn amlinellu'r hyn y byddech yn ei brofi fel myfyriwr Dylunio Cynnyrch gyda ni. Mae tua 80 o gyrsiau dylunio yn y Deyrnas Unedig, a diolch i chi am ddangos diddordeb yn y cwrs ym Mangor. Mae'n amlwg bod gennych diddordeb mewn dylunio, ac mae'n debyg y byddech yn hoffi gwneud gyrfa o fewn y maes. Fel y gwyddom, mae dylunwyr yn newid y byd, ac rwyf yn casglu yr hoffech hithau gael effaith a chreu newid cadarnhaol yn y byd hefyd. Felly dewch i Fangor i astudio Dylunio Cynnyrch, a byddwn yn eich helpu i ddatblygu'r sgiliau ymarferol ac academaidd i wneud hyn ddigwydd. Rydym yn eich rhoi chi a'n holl fyfyrwyr presennol ac yn y dyfodol yn ganolog i bopeth yr ydym yn ei wneud. Mae gennym gwrs unigryw ym Mangor. Ni yw'r unig gwrs yn y Deyrnas Unedig lle byddwch yn ymgymryd â 3 lleoliad diwydiannol. Hynny yw, 1 bob blwyddyn. Mae'r pinnau yn y map yn dangos lleoliadau cwmnïau mae myfyrwyr wedi bod ar y lleoliadau yma. Yn gyffredinol, mae'r lleoliadau yn para rhwng 6 a 8 wythnos, a'ch penderfyniad chi i ba faes dylunio gweithgynhyrchu yr hoffech chi fynd. Ychydig iawn o fyfyrwyr sydd yn gwybod yn union pa sector o fewn dylunio yr hoffen weithio ynddo yn y pen draw. I fod yn onest, di'r rhan fwyaf o'n myfyrwyr ddim yn gwybod. Mae'r 3 lleoliad dros 2 blynedd yn gyfle gwych i chi gael profiadau gwerthfawr i ddarganfod beth rydych chi'n ei hoffi ac i ba faes yr hoffech fynd ynddo yn y diwedd. Mae'r profiad diwydiannol yn y byd go iawn yn amhrisiadwy. Cewch gyfle i weithio gyda chleiantiaid go iawn a brosiectau go iawn, a fydd yn cael effaith go iawn ar y cwmni a'i cwsmeriaid. Ac am y rheswm hwnnw, rydym yn gyson yn y 10 uchaf am gyfradd cyflogadwyedd ein myfyrwyr wedi'i ddisgraddio. Cwestiwn arall a gawn yn aml yn ystod diwrnodau agored a chyfweliadau yw beth fydda i'n ei wneud yn ystod yr wythnos. Mae wythnos cyffredin yn cynnwys tua 3 diwrnod llawn o gyswllt trwy darlithoedd, gweithgareddau yn y gweithdy a datblygu sgiliau dylunio gan gynnwys rhai digidol. Mae sesiwn yn para mawr a hanner ac mae yna 4 sesiwn mewn diwrnod. Mae wythnos nodweddiadol yn cynnwys sesiwn o CAD, ble byddwch yn dysgu SolidWorks, sesiwn ar gyfathrebu graffigol digidol drwy'r meddalwedd Adobe, sy'n cynnwys Illustrator, InDesign a Photoshop. Ceir sesiwn gweithdy lle gewch gyfarwyddyd sydd wedi ddefnyddio'r holl beiriannau a phrosesau o fewn ein gweithdy. Peidiwch â phoeni os ydych yn teimlo nyrfys gan nad ydych chi wedi cael profiadau o'r math yma o'r blaen. Rydym yn cychwyn o'r cychwyn gyda phawb. Rydym yn credu ei bod yn bwysig eich bod yn datblygu eich sgiliau gweithgynhyrchu fel y gallwch prototeipio a phrofi eich cynhyrchion. Bydd darlith astudiaethau proffesiynol yn edrych ar ddamcaniaeth, prosesau a rheolaeth dylunio ac arloesi, a bydd gweddill eich amser yn weithgareddau sy'n seiliedig ar ddylunio drwy ddasgau, datblygu sgiliau bach a phrosiectau dylunio mwy. Mae pob un o'r prosiectau a gyflawnir gan ein myfyrwyr yn brosiectau byw. Mae hynny'n golygu ein bod yn gweithio gyda chwmni a i rhedeg y prosiect. Mae'r prosiectau a'r effaith y gallwch eu cael felly eto yn rhai go iawn. Yr ydym wedi cael myfyrwyr yn cyflwyno syniadau oedd y cwmnïau'n ei hoffi gymaint fel ei bod wedi ei datblygu a'i rhoi ar y farchnad, a llynedd cafodd myfyrwyr eu henwau ar batant. Eleni, bu ein myfyrwyr dylunio blwyddyn gyntaf yn gweithio ar frîff gyda'n partner masnachol The Railway Group, sy'n gyfrifol am frandiau megis Cilner Jazz, Typhoon, Finers a Masons Cash. Y brif oedd i ddylunio cynnyrch neu system a fyddai'n annog plant i fyw bywydau iachach drwy fod yn fwy gweithgar o fewn eu cegin. Fel arfer, rydym yn gorffan y flwyddyn gyda sioe gradd dylunio a chynhadledd dylunio. Ond yn anffodus, ni fydd hyn yn digwydd eleni. Mae'r digwyddiadau hyn hefyd wedi cynllunio'ch gwmpas chi, ein myfyrwyr. Drwy'r gynhadledd, rydym yn dod â dylunwyr blaengar i siarad â chi am ddylunio, beth maent yn ei wneud, sut maent yn ei wneud ac yn bwysicach na hynny, pam ei bod yn ei wneud o y ffordd honno. Rydym wedi cael cwmnïau fel Unilever, Seymour Powell, Heatherwick Studios, DCA International a Frog Design i enwi ychydig yn ein cynhadledd.
Rydym yn ymfalchio fod y cwrs ym Mangor yn wahanol. Rydym yn gwerthfawrogi'r cyfraniad y mae ei myfyrwyr yn ei wneud i'r cwrs, y brifysgol a'r cwmnïau y maent yn gweithio gyda nhw. Rydym yn ymyfrydu yn y ffaith bod ein grwpiau addysgu yn fach gydag uchafswm o 30 o fyfyrwyr o fewn blwyddyn, sy'n golygu ein bod yn dod i'ch adnabod ar lefel bersonol ac bod yn dod i adnabod eich cyfoedion i gyd. Rydym wrth ein boddau yn byw yn yr ardal yr ydym ynddi, dinas fechan ar gyrion Parc Cenedlaethol Eryri, lle gallwch fanteisio ar bopeth sydd ganddi'w gynnig. Rydym yn addo rhoi eich datblygiad a'ch dyfodol chi wrth wraidd popeth awnawn gyda'n gilydd. Felly cadwch yn ddiogel yn yr amseroedd hyn, ac os oes gennych unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi gysylltu â ni drwy'r sianeli cyfryngau cymdeithasol, neu anfon e-bost trwy wefan Prifysgol Bangor, neu e-bostio productdesign@bangor.ac.uk a gobeithiaf eich gweld yn mis Medi.